Amén. Aquí estamos los hombres que Dios nos dio. Aquí, la mina. Aquí estamos los siervos. Y el Señor a ti te ha dado tu familia. Y te ha dado en tu mano tu vida. Ahí está. Aquí la tenemos. Resulta que uno hizo su trabajo. El otro también hizo su trabajo. Pero hubo uno que no. Que fue un siervo negligente. ¿Y qué hizo con la mina que el Señor le dio? ¿En dónde? En un pañuelo. Y todos tenemos aquí un pañuelo. ¿Verdad? Eso quiere decir que en alguna oportunidad de nuestra vida, ya sea actualmente, hemos agarrado la mina y la hemos envuelto en un pañuelo. Todos somos culpables, todos tenemos la mina envuelta en un pañuelo. Porque hemos fallado, hermano. Hemos fallado con nuestras esposas, hemos fallado con nuestros hijos, no hemos sido los siervos que Dios quiere que seamos. De que estamos todos, hermano, con la mina envuelta en un pañuelo. ¿Qué representa este pañuelo? Representa, hermano, la cobardía de este siervo. El Señor le dijo, anda, negociar entre tanto que vengo, y llegó él, agarró la mina y dijo, y se excusó y dijo, bueno, lo que pasa es que tuve temor de ti, tuve temor cobarde. Este pañuelo representa la cobardía de muchos hombres que salen afuera y por el que dirán no deciden. Amén. Por el que dirán no cambian. ¿Qué me van a decir en el trabajo? ¿Hasta cuándo seguiremos con la cobardía, hermano? ¿Hasta cuándo seguiremos teniendo temor de lo que nos vayan a decir en la calle? No importa lo que nos digan en la calle, queremos decidir ser siervos diferentes, hermano. Este pañuelo representa la desobediencia. Literalmente, el siervo desobedeció el mandato del Señor. Le dijo negociar.